Bilonia hangkhorni Manadon Tripura mungwi khoroksa takhuk samung sitra tangnairok bai chopropjak kha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Tipra Motha khwlaio hwnwi samung sitra tangnairok bai chopropjakmani. Rabar rawi kiphilmani jorao lahar kasuwi themrangrok bai chopropjaknani nangkha. Chopropjaknai Manadon Tripura tamo saka khwnai naidi. Manadon Tripura, Bilonia General elakani. Ang miya robar rai phaimani jorago BJP ni borok ano rasta kasu kono seya kokya, kono kaisa rok kwrwi borok bai, borok hotat khe ano rasta kasu buo borok, bunai borok khe BJP ni borok. Ek nombor hinkhe Prosenjit Tripura, bini babuni bumung khe Tirtho Kumar Tripura, dui nombor Durbadon Tripura, bini babuni bumung khe Jotolal Tripura, tin nombor Bipordon Tripura, bini babuni bumung khe Omon Hori Tripura. Char number bo khe Sanjit Tripura, Sanjit Tripura ni buphani bumung khe Dharmamoni Tripura. Borok bo? Rasta go ang robar rai phaimani, rasta go ang bugo borok rasta kasui. Tamni bagwi bo khaini de? Ang mani, ang kaisa wngo Tipra Mothani, agini jora khai phaimani Tipra Motha, wngo bo hini pura ang bo Tipra Motha khai. Tipra Motha khai hinbo? Tipra Motha khai hinbo. General elaka bo parani? General elaka parani bumung khe ang bo Batisa Banda Colony. ADC baire ta? ADC baire. To saro de bumani? Buma, kaso. Ito oro bwkha lathabai rod bai bumani mo. Ephele? Omo rod bai bumani, hingke phukni tongo. Phukni oro bwkha, hingke oro tongo. Tei oro. Somsai thangkha bwle? Rod bai de bu? Rod bai bu borok. Mani bongni pura plan buthalwi painai ano. Buthalwi painai mani? Buthalwi painai plan tongmani. Tei kaisa borok, parani borok phaiwi no ano kono rokom phaiwi kono rokom ano bachaikha borok. Hingkhe obo da khaikhe mane ei hospital? Ang hospital o tabuk bhorti no, ang hospital o ang bhorti wng phaijak. Bo hospital tabuk? Khumulwng hospital. Hingkhe FIR kha khaijak kha? FIR khaikha, FIR khaimani pore no borok taibo chini nami khaikha bo hurda datal rok nami khaikha bo borok. Tatal case khaikha? Tatal case khaikha bo chini nami. Hingkhe borok bugo borok tai se ulta chini nami case khaikha. Kele miya FIR khaimani pore kono police rok tabuk soya kho bo chini nok jora thaya kho bo. Bono kono arrest khainai tabuk kono thaya kho. Kono action naya police? Kono action naya bono police.